Vawlei cungah nu le va an nun sau tukmi kha zei ruangah dah nan nun an sau tiah interview an tuah hna ti si. An nupa te khan kum za amah cu ca ka relnak cu sau tuk cang le mah hnu i nun saumi kong cu ka thei ti lo mu. Khi a sau tuk cang le mah cu lio ahcun a luan cia kum hra cawnpiak ka tuah ka te hin si. Mah ahcun kum za le kum nga za le kum sarih ti bantuk khi si. An rak halmi hna cu an lehmi hna cu zei si tiah ahcun nan nun a sau tukmi zeidah nan hliu i chiat nan secret a si tiah an ti hna le an lehmi hna cu kannih cu hawi sinah kan chuak peng an ti. Le kan i pum peng ti tu cu a si lo maw a hmaan ning tein chim hau le kan i pum peng ti cu a si lo nan hawi sin kan chuak peng. Tahchunhnak ah birthday hi ti bantuk party pakhat khat um ah community nih an tuahmi zong ah siseh kha bantuk mizapi mibu an i tonnak paoh i an kan invite ahcun kan chuak peng le kan nuva tein kan i zul peng fawn le mi hi kan damnak a si kan nun saunak zong a si ko tiah kan zumh tiah an rak ti ti si. Le an fapa kha a dang te bak an hal ve ti si. Zei ruangah dah na nu le na pa hi hi tluk in an nun a sau hnga tiah an va hal ah khan a nu le pa chimmi kha a thei bak lo nain ka nu le ka pa hi an a zul peng. Cun inn ah an erh peng lo, an chuak peng. Chuahnak paoh ah atu bantuk party hei ti bantuk si ko seh kanmah Khrihfabu le in kan chim si cun pumhnak paoh ah civui paoh ah maw thlacamnak paoh ah khawmhnak paoh an kal peng ti bantuk khi si. Khi bantuk an kal peng le cu hmanh cun an zul peng le mi hi an damnak le an nun saunak a si ko lai tiah ka zumh tiah a rak leh ve hna ti si la ai tong thiam tuk le cucaah cun nu le va zong hi i zulh peng te hna hi khatlei kam cun khi style thoh le vai atu bantuk i fale zawn ruah i ka fale nih i daw hna seh i zul khal hna seh ti an duh caah kan tuah ti bantuk lawng khi rak si lo. Kan rak damnak kan pehtlaihnak a ṭhat si ahcun kan thinlung ai nuam le kan thinlung aa nuam tik cun kan taksa rak dammi kha si. Cu pinah cu kannih Khrihfa kan ca hrimhrim ahcun kan thlarau damnak dingah nu le va hna Pathian thawngṭha kan ngeih ṭimi te hna cu bantuk in herhnak hmun ah chiatni ṭhatni hna i kan sinak kan caan te hna kan pekmi hi a sasawh a si hrimhrim lo. Kan nun saunak ding ca bawmtu kan damnak ding ca bawmtu a rak si ko timi te kha tip nga thazaang kan pek ta hna. Vai cawnpiak ahcun chim ding cu tampi lai nain cawnpiak si ti lo ca khan te kai lawm tuk. I daw cikcek usih nu le va zong fale caah zohchun awk tlak mi kan damnak kan thlarau damnak kan taksa kan thinlung damnak ah hin a rak pi tuk mi cu midang khi an rak si lo. Kan partner nu kan si ah kan va le pa kan si kan nupi le an si i cu in a luangmi a chuakmi nunnak in kan fale nih taksa thinlung thlarau damnak an rak hmuh kha a si timi te kha siaherh bia donghnak bik ah van chim ta ka duhmi sim. A donghnak bik ti cu ka thok rih lo cu te cawnpiak le lunglawmhnak a donghnak bik siseh te kai lawm tuk. Tuzan kan dihlak ruah ṭi ding i kai thimmi Baibal hi kan theih zungzalmi Samuel kuat hnih dal sarihnak sala le sau nawn in ka van rel lai. A tlangpi Pathian nih David sinah biakamnak a ser timi kha sala. A hme pariat in ka van rel lai. Cucaah atu cu ka sal David kha hi bangin na va chimh lai. Hi bangin ralkapbu Bawipa nih a ti. Nangmah cu ka mi Israel mi cungah bawi si awkah phonglak tuu na zulh khalhnak khan kan lak. Cun khuazeika na kalnak hmanh ah nangmah sinah ka um i na hmai in na ral vialte kha ka hloh dih hna. Cun vawlei cung i milianngan hna min bantukin min kan serpiak lai. Cun ka mi Israel mi hna caah hmun pakhat ka tuah lai i anmah hmun te ah cun an umnak hnga le hnahnawh an sinak hnga lo ka phun hna lai. Hlanlio i ka mi hna cungah biaceihtu ka rak chiah hna caan bantuk khan zaang-en hmangmi hna nih an hrem ti hna lai lo. Cun nangmah cu na ral vialte hna sinin dinhnak kan pek lai. Cu hleiah Bawipa nih nangmah cu Bawipa nih inn pakhat an serpiak lai tiin an thenh. Cun na ni kha a tlin i na pupa hna sinah na ih tikah nangmah pum chungin a chuak lai, nangmah pum chungin a chuak laimi na fapa cu nangmah hnuah a chen ka thawhter lai i a pennak kha ka fehter lai. Amah nih ka min caah inn pakhat a sak lai i a pennak bawi ṭhutdenh cu zungzal in ka fehter lai. Keimah cu a pa ka si lai i amah cu ka fapa a si lai. Ṭhatlonak a tuah tikah minung fung le minung fapa hna tuknak in ka chimhhrin lai. Sihmanhsehlaw nangmah hmai in ka ṭhialmi Saul, Saul sinin ka lak bantuk khan a sinin a fekmi ka dawtnak cu ka la lai lo. Cun na inn le na pennak cu ka hmaiah a zungzal fek ding in ser a si lai. Na bawi ṭhutdenh cu zungzal in a hmun lai, a ti, tiah a ti. Hi bia vialte ning le langhnak vialte ning ning hin Nathan nih David kha a chimh. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Mah hi ka van relmi hi um, David sinah Pathian nih biakamnak a sermi. Khatlei kan chim si cun uh, promise uh, khatlei cun covenant kan ti la biakamnak a sermi si le Khrihfa a simi kan caah cun a sunglawi tuk tiah ka ruah. Le mi biakamnak hi zeitluk in dah Pathian nih minung a kan dawt le a kan cawisan le zeitluk in dah a kan huhphenh ti kha fiang tein David nun hin a lang. Le Bible thiam nih an timi cu mi hi David sin i Pathian nih biakamnak seven promise a pekmi hi Abraham sin i a pekmi bantuk a si ti an ti. Nizan ah khan cawnpiaknak ah siseh, thawngṭha ah siseh, zeimawzat cu Abraham kong ka chim. Abraham kha vialte thluachuah pek a timhnak kong le thluachuah tefa arfizet a peknak ding le a planning vialte kha Bible kan zoh si ahcun khuaruahhar khi si. Pathian nih hin a rak timhlamh taktak ti kha kan hmuh. Cu bantukin David zong hi Pathian nih hin a sawsawh si loin thluachuah tampi a pekmi biakamnak bak a sermi David siangpahrang a si ti kha biahmaiṭhi bantuk in van langhter ta ka duh. Le David hi zei ruangah dah hi tluk in biakamnak a sunglawimi hi Pathian nih a pek. Atu nai ka relmi kha van sau ngai caah khan a tawinak ka chim si ahcun nangmah cu phonglak i a ummi na si ko nain Israel siangpahrang ah kan ser hei ti bantuk khua khuazeika na kalnak hmanh ah nangmah sin in ka um i na ral hna vialte sin kan khamh hei ti bantuk cu vialte cu mi lian ngan nangmah cu min vialte lakah min lian ngan kan pek lai hei ti bantuk inn pakhat kan serpiak lai ti bantuk kha vialte pahra si caah khan pasarih si caah khan te a sau lai caah biakamnak a ser zei ruang ah hme David theng te sin ah khan hi biakamnak a ser hnga cu vialte thluachuah cu le mikip nih khan an rak duh cio la va si David lawng si loin amah chan lio i zumtu vialte nih khan Pathian sin a rami biakamnak vialte kha an rak duh tuk ve la. Pathian biakam cu tuzing zong thawngṭha kan chim bantukin pakhat te hmanh a tlonhmi um lo ti si. Hi vialte a kam tikhin zeitluk in dah a sunlawi timi khi khuaruahhar a si. Zei ruangah dah mikip hi hi promise pek loin David a pek? Zei ruang dah a pek hnga ti Bible zoh tikah hin tuten zong i ka chimmi nizan zong ka chim ka nolh pengmi cu thinlung ka ti pengmi kha a si. David nih hin Pathian ca tam tuk a ṭuan ruang khin si lo. Ṭuan duhnak lungthin te a rak neih cangmi kha a si. Makhalan ah zeidah cang ti ahcun Pathian nih hin David a rak khamh tuk. Na theih bantukin ral a do siangpahrang kha zei kan ti la harnak tampi kha Pathian nih a luattermi pa kha a si. Kha vialte a luatnak vialte kha a ruah ṭhan tikah hin Pathian sin in dai tein um awk a ṭha lo ti kha ai fiang tuk David. Khi David kong kan zoh si cun keimah nih tam tuk ka chim David kong hi mu thawngṭha ka chimmi khi nan ngaih si ahcun David kong tampi ka chim. David cu Pathian nih a hlei in ka ti hnga maw a dawt cikcek mi a si ve tik khan dai tein um awk ka ṭha lo. Keimah ka nunnak a chuak pengmi cu David nih a chimmi a biafang cun ai dang men lai nain ka nunnak ummi cu Pathian nih a kan dawt thluachuah a kan pek te khan ka thinlung zeidak tuah duhnak a um peng keimah hi. Bana bia phaisa kan hmuhmi income a san deuh si cun ah zeitin ka pek la zei ah dah ka hmen hnga Pathian sunparnak ca ti hi a ra. Cun tu bantuk hna khualtlawn ding a hung si tikah a caan ah cun pastor hna full time kan ṭuan tikah harsa ngai in ka ti hnga maw rethei ngai in ka ti hnga maw met lo ngai in han ka hong pok la ah a zawt hna ka zaw sual te ngam ti ka ruah caan khi um ve bak. Nan a mak tukmi cu cumpi nawn hna hin ka van i thawh le nan khua airport hna ka phak khin atu ten cu ka si lo mu nan khua airport hna ka phak khin a lo viar mah i ka van chuah bak khin ah kei cu dai tein um awk ka ṭha lo hi te hinak hin pei a herhnak phun poah ah kal lengmang ka hauh ko hi ziah Pathian nih pei hawi hlei in thluachuah a ka pek a chuak peng a chuak peng David nih dai tein um awk ka ṭha lo a ti tikah hin ka khan sa tuk ve. Zeicahtiah thluachuah a hmuhmi vialte le Pathian nih a luattermi a ruah tikah khan dai tein um awk ka ṭha lo a tinak kha si. Khi Salm chung khin rel u tampi David thlah nan hmuh la. Kei cu dai tein um awk ka ṭha lo, ka ral hna kut in ka luat. Vei le bang ah khin cun ka uar ngaingai le Salm vei khi 122 khi ka uar ngai caw ka uar mi tam tuk ti u nizan ah 78 ka ti hoi cang caw tu 122 hna khin Pathian nih khan Pathian khi kanmah lei rak ṭang hlah selaw zei huah dah kan rak huah hnga kan ral nih khan a dolh in a kan dolh hnga ti caw tilian nih khan rak kan fet diam hnga Sihmanhsehlaw Pathian cu kanmah lei a ṭan caah kan ral nih zeitihmanh kan ti kho lo. Kan ral nih hrawh awkah kan ral nih hrawh awkah kan ral in kan ral nih hrawh awk a kan siang lotu Bawipa cu lawm ko u sih. Rap chiahtu pa rap nih a luatmi va bantuk kan luat. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Rap cu a rawh i kan rap cu a hrawh i kannih cu kan luat. Biakamnak kan hmuhnak cu Bawipa sin a si. Amah cu van le vawlei sertu a si. Ai fiang tuk a cung deuh ka rel si cu a sau lai caah khan kan ral hna nih khan an rak kan doh lio khan Bawipa nih kan veng hlah selaw a dolh bak a kan dolh hnga ti cu mu minung ṭhawnnak le sining in tei awk a rak ṭhalo tuk ti kha a fiang tuk. Cu bantukin Pathian nih kan huphel hna selaw kha lio caan ah khan ti nih tilian nih a kan fenh hnga. Sihmanhsehlaw kan ram kan ral hna kut in hrawh a kan siang lotu Bawipa cu a min thangṭhat ko sih. Rap chiahnak vate an luat bantuk kan nih cu kan lua. Ah, a tam tuk mu kan chim cawk kha lo. Chim duhmi cu zei ruang ah dah David chin nih hin Pathian nih hi promise a pek ti tikah khin David cu mi a khamh cio cio ko hna nain a khamhnak le a luatternak khi sunglawi tuk in a nunnak nih a langhter si. A kaan a chim le a nunnak dihlak in Pathian ca ṭuan duhnak a neihnak thinlung kha Pathian nih a philh lo caah hi promise a pekmi bak kha si. Le Bible kan zoh si ahcun Samuel kan zoh si cun tling chinchin in kan hmuhmi zei si ti ahcun cuti i khati i Pathian nih a khamhnak vialte a ruah tikah khan voikhat cu a thinlung ah hitin um ti sim ah Bawipa biakinn hi sak awk a si ko zeicahtiah keimah vial hi sidar thing in sakmi ka um le ka Bawipa tu puam puan thlam chungah ai chok lengmang le ti kha a thinlung ah a chuak. Cu tikah cu bia cu Nathan sin chimh tikah khan Nathan nih timi cu na duhmi paoh hi tuah ko zeicahtiah Bawipa cu nangmah sin um tiah David siangpahrang pa nih a van leh ṭhanmi zeitin dah a si tiah cun cu zan ṭhimṭhiam ah cun fiannak a hmuhmi vialte kha a chim ṭhan. Hi chan chan hi Egypt mi hna hi Israel mi hna hi Egypt sal cannak an ka chuahter hna nak an ni ni tiang ahin zeiti hmanh ah keimah caah Bawipa sunpar Bawipa thangṭhatnak ding caah sak dingmi ka fial bal hna lo. Chim duhmi cu hlan vialte ah khan khatluk in harnak tampi chung in luatnak an rak hmu ko nain hi thil tuah ding ka chim bal lo. Sihmanhsehlaw atu cu caan a za cang ti kha ai fiang tuk. Zeicahtiah cun khatluk in Pathian nih a khamhmi harsatnak tam tuk chung in a chuahmi pa nih dai tein amah vial srem ngai in inn ṭha lo ṭha ṭhut i Bawipa ca i puan thlam i kha lio cun nan theih bantukin temple sak hlan ah cun zei kan ti la puan thlam chungah biaknak a rak sinak kha fiang tein a ruah ṭhan lengmang tikah khan dai tein um awk si lo. Cucaah cun khakha kan tuah awk a si ti kha fiang tein a rak hmuhmi cu a si. Mah tikah zeitindah a si ti cun Ai fian tukmi cu David nih a thinlung ah a hung chuah tikah cu Pathian nih a velchum ummi ral hna sin in dinhnak a pek tikah khan Pathian dawtnak cu Pathian umpinak kha serem lo um tikah cun kha ṭuan duhnak cu hlan vialte i Pathian ca a ṭuanmi nakin ngen deuh le thuk deuh le kau deuh in ṭuan duhnak thinlung a hung chuahnak kha a si i cu tikah cun a tawinak kan chim si ahcun Pathian nih Nathan cu a auh i kha hi vialte he David cu na va chimh lai tiah a ti i atu nai ka relmi vialte kha promise pasarih a pek. A mak tuk. Le zei ruang dah a pek ti kha Bible kan zoh tikah hin Pathian nih harnak chung in a luatternak, ral kut in a luatternak, thihnak in a luatternak kha vialte a ruah tikah khan aw hi dirhmun ka si khawhnak hi Pathian zaangfahnak lawnglawng pei si ko hi. Pathian kha keimah lei rak ṭang hlah selaw kan ral hna kut zong khan ka dih ko hnga. Kan ral nih hin a lemh a dolh in a kan dolh hnga le tilian zong nih an rak ka fenh hnga le ka nung ti hnga lo. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭha tuk i hi tluk in nunnak damnak ka hmuhmi cu dai tein um awk ka ṭha lo ti khi si. Cucaah cun Bawipa caah zeidah ka tuah rih lai ti khi si cu. An rak herh tukmi temple sa ko si ti kha a thinlung chuah tik cun cu thinlung te a hmuh bak in Pathian nih seven promise a peknak kha a si. Lama cucu kan fian ding a biapi ngai tiah ka ruah. Mi tampi nih hin David zong khi fawi te khin Pathian nih thluachuah a pek i siangpahrang a thim rak si lo. A lungput harnak tampi Pathian nih a khamhnak ai lawmhnak khin a chuak pengmi si cu. Nizan zongah Abraham kong kan chim tikah zei ruang dah Abraham fa nei kho ti lomi kum zakhat cangmi kha fa a pek ti ahcun zeihmanh ruahchannak um ti lo no Bawipa caah a nupa tein lungtho thanuam tein Bawipa an rak welcome peng cu. Cu tikah dawk ruah lo pi in an pei dawk nu ah vancungmi an ra le atu tik caan ah hin fapa nan nei lai tiah an rak ti hna le cu caan cu Isak a rak chuak ti kha nizan ah thawngṭha kan chim. Zei ruang dah kha thluachuah a hmuh? Cu pin lei ah zei ruang dah arfi zat in rili cung thisa zat in na tefa vawlei ah a sala a timi vialte kha a sawsawh pi khin rak si lo ai. Lungput ruahchannak um lo in Pathian dawtnak an theihpimi kha lunglawm an rak kalpi caah khan a si. David nun zong dawtmi nu le pa u le nau hna ma cu bantuk cu a si. Seven promise biakamnak pasarih pekmi khi reason nei lo pi pe lo. A um sawsawh pi khin a pe lo. Sullam nei tin a pek e. Cu a pekmi ah cun pakhatnak ah van chimmi cu nangmah cu ka mi Israel mi hna cungah bawi si awkah phonglak tu na zulhkhalhnak hna khan kan la. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Mi ka ruah ah hin kanmah sin hin Pathian aw he fiang tein theih i Bible bantuk ṭial sisala David bantuk kan si ko ka ti. Tu khalhnak hmun in a cawisangtu Pathian a si kha fiang tein hi kan Bible langhter. Nangmah cu keimah nih pei tu na khalhnak phong lak kan fale nih cun phong cu an thei kho lai lo nain phong lak cun kan lak le Israel siangpahrang kan chiah cu ti Dawtmi nu le pa u le nau hna David bantuk in tu kan cong lo nain tu kan khal lo nain tuchun i na dirhmun ka dirhmun hi zoh la tuak law David nak hmanh khin a kan cawisanak a sang deuh la ti ka ruah eh. Zeicahti cun Laimi hna kan dirhmun kha ruat ṭhan hmanh usih. A caan ah cu kan ruat tawn lo khuazei maw ngai in kan um le Kawl holh kan chim cu chi luatmi Laimi zumtu kan tam tuk. Khatlei kam cu biadawh lo ngai sinain mah hngal lo. Zei zeitindah hi dirhmun ka phak? Zei thawng in dah hi dirhmun ka phak ti ruat ti lo in a ummi ramthumnak phami tampi kan um si. David cu Pathian nih a sining vialte kha a hmuhsak dih tikah cun kha phonglak in a cawisan i Israel siangpahrang zong in a ser khotu cu Pathian a si caah ai lawmh tuknak kha a nunnak nih tampi langhter. Laimi hi kan sining tuak tikah kan sining kha aa lo cio aa lo. A cheukhat cu chungkhar ṭha tein zohkhanhmi fa a rummi fa zong nan um men lai nain a tlangpi in Laimi kanmah Thantlang Hakha kan theih tawk ahcun khuapi chung i a ṭhu dirmi hmanh hi an tlawm ngaingai. Khuate lei in tikir hrawnghrang in kanmah pengbual peng hrawnghrang a rami khatlei kan chim si cun reng Thantlang zong um bal lomi Hakha zong um bal lomi Rengkun hna cu a min hmanh ṭha ṭhi i a thei lomi kan khuami te hna Pathian nih tong tu cawi bak in cawi hna le vawlei cung ram sang bik America a kan chiah ko ai. Ṭha tein ruat law mu. Bawipa hi na lei ah rak ṭang hlah selaw. Malaysia interview na phit lio ah khan li a tel le tel lo cu kan theih piak hna lo nain li lo ngai phan mi cu kan tlawm la tiah ka ruah. Li lo te kan hei ṭawn ko. Hiti ruah ahcun ah kan duhmi hmuhnak awngminnak ding cun lihrang kan ti le mi nih lih an chimmi paoh lihnak kan ti piak hna le kanmah chimmi paoh lihrang kan ti cu lihrang kan van chim ciammam le kha lio ah khan Bawipa na lei ah ṭang hlah selaw sungh a fawi te cu kan hi Malaysia lei in kan ra lo Rengkun ah interview ka rak tuah leng kei hrim cu lih chim ka thiam lo ti cun a ding tuk in ai chia nan ka ti hnga. Kan rat lio ah khan kannih kha ka chuah taktak nak kha Tikir ah a si. Tikir ah tang khat tiang ka kai le Salen ah ka nu CCM ah ṭuan le kan i ṭhial. Cu hnu Thantlang kan um le Thantlang ah um deuhmi kan si. Kan si i kan pa American rat tikah khan mui sizin kha lak hau, ingṭhawng suh sin kha lak hau. Mui sizin cu kan rak nei ti lo ai. Ka nu siamah a si ko nain hlan lio ahcun an rak neih lo ma si, an tuah lo ma si ma kha kha ka nei lo. Ka nei lo i Rangoon in cu kan um i a hau in kan ti le Rangoon lan be ah ka cawk. Ka cawk le ka phi le ma kha khan vai kan tuah le an ka tuahpi vai nih puaisa nih te ko si mu. An kan tuahpi le Tazung cun kan lut le kan nih lio cun a lutmi zong kha kan tlawm tuk. Kanmah hlan ah an rak pohmi hna um la dah ka ti ka ruahnak ah. Kan lut le tlawm ka luh bak ahcun mah birth certificate khoi thlen na lak ka cawk. Khoika ah ti le lan be ah a sining bak in ka chim le ngah lo ti si. Va a hmaanmi na lak hlan lo na chuahpi khawh hlan lo rak lut ti hlah ti si. Ma cu Christmas lai ti sang cu December zarhkhatnak si. Ah ka tha a thir tuk ah hin ah ka thi deng. Cu tluk lih chim har cu ka ti. Kei nih cun mati ka ti zong kha ka pek ko rua la ti ka ruah cu a ruah ka thei ti lo. An du bak lo lih cu ngah lo ti si le. Ka chuak ko ka lungrawk tuk le zeitin ka tuah ti la ka ti. A hmaan mi cu ka rak nei fawn lo. Thlantlang ka va lak zong ah lih. Khoi ka pau lih lawng te khi ding ka si la. Ah ka molh deng ko em a liu kha. Ka bu ah mah nak har ka ton kho um lo. Mah tluk i lungretheih kha cu Bawipa zong nih bantuk cu ka pe hraw ti hlah seh. Ka reu dih, ka hme dih bak kai chuah hi. Le Thlantlang lak ding ti zong khan ka van tuaktan ah khan lih cu soi la kha ti. Ka va tlung la la ma ka lak la ti zong khan lih ṭhimṭhiam. Lih lupi ṭhan ding kha cu khi ka ṭih tuk cang ka celh bak ti lo ka pumsa nih khan. Le mah khan cuti si nih cun nangmah tlun cu a phu lo an ka ti le Hakha ah ka u um le na na ka u ka tlunter la la va la seh ti zong cun lih ṭhimṭhiam. Lih lawng te kha si ding sang cu. Ah ka celh bak lo si. December thla cu tanzung kha an van khar fawn. Kan pa cu a thin hang tuk cang an ra la timi cu lih chim thiam lo ruang i visa ngah thai lo ding cu ti si. A lung tuk le. Cuti si cu keimah ma hong hong kir ko ne la le ti kha si. Zeiti ti awk kha ṭha ti lo kan pa zong cu a lungrawk tuk. Sik awk le ka ṭha fawn lo. India lei man a ṭha hnga ti. Li i lu ṭha ning ka ṭih cang tanzung kha. Tanzung pawng kan phiat ahhin vai ka tha thir peng. Zeiti ti awk ṭha lo le kan pa nih ah li si zong si lo zong lut ko ula na sungh hra si lo ka thin hang ah lo. Luh ti lo tu hi ka thin hang la ka ti. Le ti awk cu ṭha ti lo le. Li cun kan lak hoi le Thlantlang ah Thlantlang peng chuak mi cu kan si lo mu. Li cun kan lak hoi le ka luh bak khan ka celh bak ka thir tuk. Thla zong ka cam kho bak lo. Thlacam cu ka cah tuk ve teh. Lih hna hei chim he thlacam hei cah te. Ah buai tuk ah vai ka celh bak lo. Minung hmai zong khah ding salo, Pathian hmai zong khah ding salo. Har tuk. tuk bu khin ka rak lut le visa cu an kan pek. Ka ruahmi cu lih bak hei si ko va si ko ah kha lio khan Pathian kha rak ṭang hlah sala nin ni tiang ah hin nan sin zong thawng ṭha chim kho hnga lo mu. Kan pa zong cu a hei tlung duh ma tlung duh lo mi kum zeizat hnu khin dak a va tlun hnga. Si lo zeitin dak kan ṭhut dir ding mi khi mithlam zong sui khawh sala. American ngai i 1996 lio kho sala a tlun sian ding zong cu har ngai. Acu keimah le ka fanu ruah i Kawlram van tlun ding zong cu har ngai. Nupi ka ṭhi ti thla thum lawng um i vai ṭhen thai ding zong cu har ngai hoi. Aa ruat thiam lo, aa ruat thiam. Sinain Pathian cu ṭha tuk le cu tluk i ka ṭihmi chung cun kan lungre theihmi chung Bawipa nih a kan zaangfah le ka ka va lu ah khan cun a ka hal ti lo. Thlantlang in ka lakmi kha si ko na te khan a zoh tikah khan khoika mi dah na si ti le Thlantlang peng tikir mi ka si ti kha ka chimh tikah khan pek kha a rak kan duh ve cang kan ti la cu a thinlung chungah rian ṭuan le a tuan deuh khan cun an ka hal ko vei nih khan counselor tak in ka hram congtu nih khan kan piah tana kha an theih cang ting khoi thlan la kan ti Thlantlang ah ka ti le amah kha cu kha bantuk kha a kan hal ti lo na a zo ti ka khan an zaang an kan zaangfah Pathian nih khan thinlung chung rian ṭuan sala cu a kan pek kan rak rat ah hin a hme ti bak kai suah hi mai ti hi cu tluk lih chim har ka ti ka celh bak lo khi si ah ka ti atu tiang hi Bible ca ka rel hin oh David lawng hi phong lak lak salak keimah zong hi tikir fate santlai lo te lih chim hrol bu in American ah te a ka chiah ve ko ti ka ruat chung sa le cu caah cun zeitluk in dah Pathian nih a ka dawt ve ti kha David bantuk in catial thiam ning la a mak tuk in tial ve ding ka dawh si cu ka life ah hin David bantuk in hla phuah thiam ning la hla ṭha ṭha phuah kho ding bak ka si Pathian thluachuah rel ahcun zeihmanh a si lomi sifak em em fa Bawipa nih a kan zaangfah le hika hmun hna ah kan zan mang nih menh lomi motorka ṭha ṭha hna a ba le thlah si zong kan i cit kan zan mang nih menh lomi inn ṭe inn ṭha ṭha hna kan ummi te hna ruah tik hin Pathian a min thangṭhat ko seh khuaruahhar tuk in Bawipa nih cawisan ve mi phong lak in chuah ve mi a fale chungkhar kan si ve ti kha chim ka duh cu bantuk in dawtmi nu le pa u le nau hna na sining ṭha tein ruat Kawlram kan um lio kong kha cu nanmah te cio nan theih lai zeitluk in dah kan si rak fak Khuapi chung i um lomi kan ca le bangah khuate i cini le thingiah hmanh rak kharh. Kannih hna ka nu CCM ah rak si lem tlawmpal te ai ning deuh. Cozah nih an rak an rak tuahmi. Nain kan pawngkam kan u kan nau kan cingla rual chan cio kha kan inn i cawnhok cawnhok powder te keu khat te hmanh khi an ca rak sunglawi tuk ve. Kan rak har tuk hna ning cingla rual chan le khuami hna kha vialte kha atu ahcun Pathian dawtnak le vel a ngen tuk hringhran. Thlantlang kan um zongah rum hlei hlah sifah ṭhimṭhiam kha vialte kha Bawipa nih sifahnak chung i um peng ding a kan sian lo caah kan kut nih kan sak lomi ṭei inn ṭhaṭha an kan chiah. American kan hon lai ah hin ka philh khawh lomi cu baska kan i cit ah khin lese nga kha nan thei ti dek ma lese nga ka i Francis cit kha rak har tuk a hnu cit khin fanga kan rak pek cu a hmai khin fanghra kan rak pek le mum fanghra pek ding cit hmanh hi ko kan rak hnimio tuk cu fanghra man cit khawh ding cun a kan uar tuk hailek timi te khi si cu a Zeitluk in dah a rak sunlawi. Atu ahcun minung pakhat nih motor car ṭha ṭha thong sawm li thong sawm man nan maw inn ṭha ṭha eh tunai chairman pa tein ka lut le maw Pathian le khuazing chairman ṭuan ding ciammam tu siangpahrang inn pei nung ko hi ka van ti ta zeitluk in dah Bawipa a ṭhat khuaruahhar lai lei an rak ṭhut dir ning ka thei lo nain atu bantuk cu sala ti ka zum lem lo Bawipa nih a cawisannak kha a rel cun rel cawk lo hi um ve ko la. Cu bantuk an tuah nan inn lo ka phan lo nain na motor ka kai cit dih lo nain Bawipa nih hin an cawisan cikcek ve mi hna fanu fapa nan si ko la ti ka zumh. Le cucaah cun David nih hin dai tein um awk ka ṭha lo a ti tik i hla tampi a phuah. Bible ca tampi a sermi vialte hna hi nangmah le keimah zong hi David bantuk dawkaw Bawipa nih thluachuah a kan hrawmhmi kan si cu ti kha a thar ruat ṭhan hna usih. Dai tein ṭhut awk kan ṭha ve lo hi. Kan sinak vialte hi kanmah ca lawng si loin Bawipa sunparnak ding ca rak biapi tuk ko ti kha van chim ka duhmi cu a si. Khuazei ka na kalnak hmanh ah nangmah sinah ka um i na hmai in na ral vialte ka hloh dih hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A ral vialte khan ka hloh piak dih hna. David kong kan chim si ahcun a sau tuk la mu ral a tuknak le miphun dang he ral an a tuknak le a sinak vialte kha dakaw kha vialte zong kha na hmai in na ral vialte zong ka hloh dih hna. A khamh ning kha a ven ning kha khuaruahhar bak rak ven. Vawlei cung ah hin nangmah cu min lian ngan kan ser lai. Nini tiang David min chim cu dong lo. Nangmah chung in tefa a chuak lai mi cu vawlei mi khamhtu si lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh cu David hrinsor si cu kan theih dih mi si. Kha a biakamnak vialte zoh tikah hin khuaruahhar lawng te kha a nunnak a rel ṭhan tikah a pekmi a si. Cun nangmah cu na ral vialte sin dinhnak kan pek lai i cu hlei ah Bawipa nih nangmah cu Bawipa inn pakhat an serpiak lai. Mi pei ka khuaruahhar tukmi si cu. A tak te ti ahcun David kha Pathian a dawt tuk tik a lung a chuakmi cu biakinn sak kha si. Biakinn sak ding kha a lung chuah tikah khan saknak dingah tlawmpal te ka van lanh tami ah khan zeidah um ti ahcun cu hlan vialte Israel mi hna biakinn sak zong ka rak timhpi bal hna lo ti khi si cu. Ka rak fial bal hna lo. Sihmanhsehlaw atu ah cun sak lo awk a ṭha lo. Keimah vial serem ngai um i ka bawipa kha puan thlam i chawh lengmang kha tiah a lungthin a van chuah tikah khan hiti ruah cun David tu nih khan Pathian biakinn temple sak ding kha a si. A si a mak tukmi cu Pathian cu thinlung zohtu kan Pathian si caah David kha nangmah nih sa ti lo hi. Zeidah biakam? Nangmah cu na ral vialte hna sin dinhnak kan pek lai. Cu hlei ah Bawipa nih nangmah cu Bawipa nih inn pakhat an serpiak lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa ca i rian ṭuan thawh nai timh tikah hin a ṭuantu taktak nangmah na si bal lo kha. Ṭuanvo latu cu Bawipa kan Pathian si zungzal. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A biapi mi tu cu i thawh bak hi si. David nih ai timh tikah hin hiti ruah cun aw David nih ṭuanvo a lak vial ti dawh si cu. Nan Pathian nih cu a lungput te cu a theih tikah khan nangmah cu hlei ah cun Bawipa nih nangmah ca inn a sak lai. Ṭuanvo lak a timh piak ṭhimṭhim. Minung nih hin kanmah inn a rawkmi te hmanh ṭuanvo kan la kho lo si. Pathian tel lo zeite hmanh kan tuah khomi kan tuah khomi um lo nain caan ah cun zeizong vialte tuahpiaktu a sinak kan philh le kanmah nih sakmi bantuk kanmah nih tuah khawhmi bantuk in kan ruah i petu kan philh caan um tawn. Zeitluk in he Pathian ngaihchiat lai ti ka ruah caan tampi um. Sihmanhsehlaw David nih a thinlung te kha thinlung dihlak in Bawipa ca ṭuan duhnak thinlung te a hmuh tikah cun ṭuanvo latu taktak cu Pathian ṭhiamṭhiam a rak si. A tangah a ti rihmi cu amah nih a min ca inn pakhat a sak lai i pennak bawi ṭhutdan cu zungzal in a fek lai. Kha a pennak zeitik hmanh a dong la lo. Jesuh cu tu tiang zeitik hmanh ah a pennak cu dong lai lo timi kha a tang deuh kan van rel si cun kha vialte thluachuah a peknak kha kan hmuh. Na inn le na pennak cu ka hmai ah a zungzal fek ding in ka ser lai i na bawi ṭhutden cu zungzal in a hmun lai. A pasarihnak biakamnak. Pathian nih zeitluk in dah kha lungthin te Bawipa ca i ṭuan duhnak, Bawipa ai lawmhnak ding caah, Bawipa ṭhutdirnak ding caah sak a timhmi thinlung ruangah Pathian dawtnak, a khamhnak a hngalhmi ruangah kha vialte thluachuah a pek tikah cun Jesuh zong David ci ruang in a rak chuahnak kha a si. Le cu cu a rak biapi tukmi cu tuchun ni caan ah hin kan nunnak, kan sinak vialte hi dai tein i ṭhutpi awk ṭha lo. Thluachuah hi vawlei cung zong hmu ve usih ti kan duh ahcun dai tein umpi awk ṭha lo. Kan techin kan fapar hna zong kha tunai ka chim lengmang bantuk khan, tuan deuh ka chim lengmang bantuk khan techin fapar thluachuah generation blessing kan timi hna zong kha dong ve hlah seh ti kan duh si ahcun dawtmi nu le pa u le nau hna tuzan a ṭhumi dai tein ṭhut awk kan ṭha lo. Kan tuah khawhmi cu lunglawm thanuam tein rak tuah ve ding si. A biakinn theng sak kha kannih ca cu a si lem la lo. Bawipa ca a ṭuan dingmi rian hi a tampi um la. Na hmaika a chuakmi tampi um la. A chuakmi zong ai lo cio lai lo nain lunglawm thanuam tein nangmah nih na ruah ve dingmi kha a rak biapi tuk hringhran. David hi siangpahrang sorry Pathian nih a fial hmasa ruang ai ot si lo. Thluachuah a rel lengmang tikah khan rel cawk lo a nunnak ah Pathian dawtnak a hmuh caah a thinlung ah a cawlcangmi a si. Cu tikah cun kha vialte biakamnak a pek tikah cun David nih zeitindah a van ti ti cun Samuel kuat nih 18 29 khi Mirang Baibal ah zeitindah an ti ti cun kanmah Lai Baibal hin cu ai ṭhen rua lo ka ti ai ṭhen lo. Mirang Baibal ah cun David's prayer an ti le David thlacamnak an ti. Mah cu cu zeidah a si ti ahcun Maw Bawipa, keimah cu ahodah ka si i ka innchungkhar zong hi zeidah an si? Hi tiang in nangmah nih na ka hruai hi. Kan rel cu sau deuh lai caah ti. Bawipa, hi tluk in keimah David hi mi zei ko dah ka si? Dawt awk a tlak lomi ka chungkhar zong hi mi zei ko dah kan si? Hi tluk lawmlam hin na kan dawt i hi vialte promise na kan pe. Kan innchungkhar in zei ruang ko a hme hi vialte thluachuah hi na kan pe lawmh lo um kho lo le thluachuah a van rel tikah cun Pathian sinah khan lawmhnak a chim. Cu hnu a tanglei kan rel si cun Pathian caah a ṭuan duhnak lawng te a pek duhnak lawng te kha Bible kan hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw David kha Pathian nih amah kha caan on lo in a fapa Solomon tu kha caan van pek le David kuar tukmi cu zeitindah a si ti ahcun chanrelnak pakhat 29 pakhat in pakua kan zoh ahcun Solomon siangpahrang a fapa biakinn sak dingmi Pathian nih ṭuanvo a van pek tikah khan a bawmh tukmi te ka lungtling tuk hoi. Mai hi hruaitu kan ṭuannak zong a biapi tiah ka ruahmi a si. Khrihfabu chung kan cawlcanghnak cio zong a biapi i ṭhithruainak a biapi ngaingai tiah David lungput te chim ka duh. Siangpahrang David nih aa pummi cu a thawh hna i ka fapa Solomon hi Pathian nih a timhmi cu a si. Asinain ti amah cu a no rih i a hmuhtonmi a tlawm. Sihmanhsehlaw ṭuan ding vial cu rian nganpi a si ṭung. Zeicahtiah sak ding inn hi minung ca siangpahrang inn a si lo i Bawipa Pathian ca Bawipa Pathian ca a si. Cucaah kan Pathian biakinn ca thilri cu ka ti khawh chung in ka damh hna. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hiti ruah ahcun mu keimah chan ahcun Pathian nih khun a ka piuh ti lo le ka fapa Solomon chan ah hin amah nih ṭuanvo la ko seh tiah dai te dinh khawh sinain ai fian tukmi cu anih cu hi kan sak dingmi hi siangpahrang inn ca a si lo hi ti. Bawipa Pathian inn a si caah keimah zong nih ka si khawh tawk in cu Pathian biakinn ca cun thilri ka damh ve hna. Solomon hi sakter ding si ko nain a no rih caah ku or tuk eh a hmuh tawnmi a tlawm caah ka dirkamh ko la ti khi si cang. Ka bawmh ko rih la. A lung ai lawm tuk ṭhimṭhiam. Mah ka zawn hruaitu ka biapi tukmi cu caan ah cun kanmah nih hruainak kan tlaih ti lo hnu cun phitchin dah phit. U le nau kan si zongah ṭuanṭi hawi kan si zongah aho an si poah ah va tuah ko hna seh. Thazaang peknak nakin eh a timi kha si si lo hei ti hrawnghrang kan hmang ngai ti le a poi tuk ka ti a poi tuk ka ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna na ṭuanmi rian hi fiang law bawmh duhnak thinlung na nei ko lai. Aho ca dah kan ṭuan ti fian ahcun mi zei nih an ṭuan paoh ah khan lunglawm te bak in i dirkamh ding kan si. David kuar tuknak cu hi si cu. Kha aa pummi vialte kha kan sak dingmi hi siangpahrang ca inn si lo hi. Bawipa Pathian ca a si caah kan dirkamh ko la ti ka dawh si cu. Ka si khawh tawk in thilri ka damh hna. Cu bantuk leader, leadership David kong leadership cawnpiak ve nih an rak sawm bal le Khrihfabu pakhat nih a ṭha tuk mi ka zawn salo mu a dang i hruaitu a tlamtlinnak a mak dirkamh duhnak thinlung a neihnak le a nitnak khan duhnak thinlung a neihnak hi a mak hika zong ah cun minung caah a si ti kha ruat bak lo in ai fiang tuk nih ai fiang lo a pemh tuk kan ti ko la tu chan holh cun pemh huaha lo cun ti ai ka ba tuk cang le ka fapa nih kan tuan ko seh ti fawi te a pemh tuk cang le ka tar zong ah ka upat zong ah ka tuan ve ko rih lai ka ti khawh tuk ka tuah ko lai a dirkamh tuk a fapa hmanh si hlah seh dirkamh ko hna tiah ka ruah amah siangpahrang changtu kha mu zeicahtiah minung ca a si lo ti dawh fiang tuk langhter cu kan sak dingmi inn hi le a biapi tuk ṭung Bible pakhat le bang ahcun Pathian biakinn cu rumra ngei taktak le sunglawi taktak in sak awk a si. Ai fiang tuk aho ca dah kan ṭuan? Kan tuahpiakmi pa hi mi zeidah a si ti kha fiang tuk in a hngalh caah lunglawm te rak cawlcang si. A pekmi vialte kan zoh ah khin mu khuaruahhar a si. A pekmi khi pek lo khawh a si ko la tiah ka ruah. Atu zong hin peknak ahcun ahohmanh ana in pekter kha um lo le nan bu zong tho u ti pin khin na thawh lo ti kan tho hrimhrim tiah inn lam fanh cun aho nih an tun hna ti ka zum lo. Kan bu cio zong Khrihfabu kan dir kan tu tiang thawh dingmi khuai ṭan cu rianṭuanmi minung pakhat ah zanga thongkhat kan ti nain an thawh lo zong ah lunglawm tein Khrihfabu chung ṭhut dir kha pastor lei zong in kan rian si i hruaitu zong nih an rian si. Va ti hramnak pakhat hmanh um bal lo. Cu bantuk pastor zong khi tho hlah usila aho zong nih na kan ti ngam ding khi si lo. David zong rak tho hlah usila na thawh lo tiah an rak tala ti ka zum lo. Nain lunglawm taktak in a thawh a thawhmi hi a tam tuk mu. Hi vialte hlei hin keimah pumpak ta chungin kha vialte Pathian ca i Pathian chaw in a damhmi cu sui thir ca sui ngun caah ngun a cuai cuai in si a tam tuk mu kan rel cawk lo. Hi vialte hlei in keimah pumpak ta chungin sui le ngun kha kan Pathian inn ṭamhnak caah Pathian biakinn caah cun ka thawh hna. Vampang nalhnak caah sui tilen thong thum, offer sui dakmak, erciami ngun tilen thong sarih, zungthiam hna tuah awkah a simi caah sui thilri caah sui tampi a damhmi kha Bible kan lungvar man sung zong ka damh hna. A pekmi hi a nera lo, a tam taktak. Zeicahti cun khakha a tuahmi kha minung ca si loin Bawipa ca a si ti ai fian tuk caah a si. Cun lung lungmen sung a ngeimi paoh nih khan Bawipa inn chawhlawn khonnak ah cun an lungvar kha an pek i mah cucu Gerson mi Gentile nih khan a zohkhanh hna. Cun mi cu an lawm. Zeicahtiah lungtho tein an pek. Lungṭeng ngei lo tein thawhlawm cu Bawipa sinah an pek i tampi an pek. Siangpahrang David zong aa lawm. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu vialte kha an lawm dih. Zeicahtiah an pek tikah khan hnekchom pakhat rak si lo. Mai hi peknak kan tuah ding zong a rak biapi tuk. Na lung a thawh sisai lo cun pek lo kha a poi lem lo. Lungthawh ṭung lo, hnek pah, thinhun pah i peknak cha cun lunglawm tein lungtho tein an pek, lungṭeng nge lo tein thawhlawm cu Bawipa sin an pek tikah cun David zong aa lawm. Pathian zong aa lawm tuk ko lai. Peknak kong hi a taktak te ti ahcun tampi nan pemh cang. Kaa lawm taktak si. Asinain kan pek tikah zei lungput he dah kan pek ti kha um peng. Ruahchannak he pekmi paoh khi kan ruahchan ning a rat lo tik kan lung a rawk zungzal. Thil kan ṭhenh tik hna zong anih cu thil ka ṭhenh ahcun a ka ṭhenh ve te la ti cun zeiti hmanh tuk hlah usih. Pathian cu a mak tuk lo mu kan ṭhenhmi hna minung zong nih a kan ṭhen hlei lo cu. Nan ton tuk. Sihmanhsehlaw dawtnak taktak in ruahchannak taktak in kan tuahmi thil cu Pathian nih zeitin zeitin dah khuah kha le kan theih lomi sin hna an laksawng hna kan hmu. Thluachuah tampi a dangdang in damnak hna Bawipa nih rak kan pek. Chungkhar nuam hna rak kan siter le khuaruahhar Bawipa nih rian a kan kan innchungkhar rian ṭuanmi hmuh tikah hin kan pekmi hna sin theng in lunglawmhnak a rak ra lo. Kan pekmi hna sin theng in laksawng a rak kir hlei lo. Culawng hlah minung pakhat le pakhat i thangṭhat zong hi i nautat hlah usih. Laimi kan bau ngaingai rua ti ka ruahmi cu kanmah Hakha holh cun paput lang coih ti si le Lautu nih nan thei kho tiak ma ka thei lo. Kanmah Hakha Thantlang holh ka thuk pah mu mi va thangṭhat mi credit pek kan ti hnga maw paput lang coih kan ti i hruaitu dirhmun zong in member dirhmun zong in mi thangṭhat hi kan har tuk le i harh duh hlah usih. Kan tangka fang kha zong dih lem lo. Kan thangṭhat hna zong khan kan hmur zong a tlum a heu lo. Kan datsi kan tha zong zong dih lo. Nain a sining minung pakhat ṭha tein na thangṭhat tikah amah zong aa lawm le Pathian zong ai lawm cu. Kannih cu salah thangṭhat a tlak ngai komi zong kan thangchiat hna le a caan le bang cu amah nih va thei lo le kanmah le kan lungre thei. Pathian zong a ngaihchia tuk la mah lio khan mu. Le cucaah cun i siang usih. Kan sinak zong i siang usih. Caan tawite vawlei cung kan nun chung zong hin kan thazaang zong i siang ko usih. Kan hmurka hna cu i siang tuk usih ca. Ke cu holh phun ka sauh ti hna a ṭha lo cu holh zong cawn pah ha. Khi holh cawn ti ha holh cawn ka ti lo mu. Holh lomi hrim kan um tuk. Ke cu ka kong ko tuk le si an ti. Kong ko tuk cu original cun kan si men ko lai nan cawn pah ve hau. Mi caah a thlum al ve mi siter kha Bawipa nih a kan duh. Mi nih thangṭhat mi lawng te si duh. Mah vial nih mi thangṭhat duh bal lo. Fair lo ngai te. Mi nih upat mi si le duh ngai kanmah nih mi pakhat te zong upatnak bia te zong va chim lo. Mi zong va upat ve fawn lo cu. Minung mithmuh zongah a ṭia lo le Pathian duhnak zong sala ti ka zum lo. Le cu cun Khrihfa kan nun hi tampi rem ding um. David a kong kan cawnnak nini tiang amah ci ruang in khamh kan sinak hi aw a nunnak an a chuakmi dawh a si cu. Bawipa a thangṭhat tuk i a nunnak a luangmi dawkaw a cungah a tlung ṭhan cu. A caan cun khua ka ruahmi cu lawmhnak chim a har tukmi cu minung sin i lawmhnak chim a har tukmi cu Pathian sin lawmhnak chim zong kan har ko lai ti ka ruat cu. Zeicahti cun lawmhnak kha nupi le sin zongah va le sin zongah ṭuanṭi hawi zongah lawmhnak chim a har tukmi nih cun Pathian sin lawmhnak chim ding a har ko lai ti ka ruah caan tampi. Petu, dawtu, zohkhenhtu sin i lawmhnak chim hi a rak biapi tuk hringhran. Cu lunglawmhnak te cu dawkaw a cohlan le biakamnak pasarih a pek le kha vialte a nunnak ai lawm tuk le Bawipa keimah le ka chungkhar hi mi zei ko hme kan si ee hi ti lawm lam na kan dawt zei ruang hme nan hakkar hin na kan tenh le thluachuah rel cawk lo na kan pe a van ti khawhnak kha David amah nun rak chuak cangmi si. Kan chimmi lila hi kan sin a rak kir ṭhan ko si lo ma? Bawipa tam deuh in na thangṭhat tikah cun thluachuah a kirmi cu midang sin si lem lo, nangmah sin a kir. Minung na ṭuanṭi hawi, na dirkamh hna i na thangṭhat hna sin ahcun nangmah sin zong a ra ve te lai. Sihmanhsehlaw a caan ahcun zumtu ṭha, Khrihfa ṭha, a piangtharmi kan ti ko nain Bawipa zong thangṭhatnak kan pekmi a tlawm tuk. Minung le minung hawi zong kha kan i dirkamh khawh lomi tlawh a tam tuk. Kanmah tein a cawlcang kho kan si lo kha kan nunnak tampi kan ruah si ahcun kan i fiang ko lai. Sihmanhsehlaw tunai ka chim cang bantukin hlaphuahtu nih timi amah thawng nungmi nih amah kha kan philh. Pathian thawng kan nung ko nain kan philh le auhchi kan luat ka ti la ma a caan ahcun khuazei maw ngai in kanmah thil ti khawhnak bantuk in a caan ahcun Pathian dawtnak zong kan philh. Kan minung hawi dawtnak zong kan philh. Nulepa dawtnak zong kan philh i Khrihfabu chung kan ṭhut dir tikah khan kanmah kha zeitik hmanh ah Pathian sin zong lawmhnak chim kho lo, minung he pehtlaihnak zong lawmhnak chim kho lo in kanmah tu cu kan thangṭhat ve hna seh. Kanmah tu cu kan upat ve hna seh ti kan duhmi khi a caan ahcun Pathian mithmuh ah siseh, minung mithmuh ah siseh, a kal khawh lo caan tampi um. Le cucaah a biapi ngai tiah ka ruahmi cu David nun nih a kan cawnpiakmi hi tuten zong ah hin thazaang pek kan duh hna. Zeitik hmanh ah mi nih thangṭhat kan ton lo zongah Bawipa caah cun kan si khawh tawk tein ṭang ko usih. Nizan zong ka chim, mi nih pek le pek lo hna hi va hlathlai tuk duh hlah usih. Kan ti khawh cun pe ko usih. Mi pum le pum lo zong hlathlai tuk duh hlah usih. Caan kan neih ahcun zeitik caan paoh ah mi an tlawm an tam i pum ko usih. A biapi bikmi cu kan zumhnak Pathian nih kan i pehtlaihnak a dingfel te kal si ahcun a caan a zat tikah a theipar kan zun caan phan lai. Paul nih timi cu thil ṭha tuah kha ba hlah usih. A caan a zat tikah a theipar kan zun caan phan te lai. Tuchun ni caan zongah dawtmi nu le pa u nau hna nan rak tuah ciami kha a theipar nan zunmi tampi te te khan ding nan nei lai. Atu ah nan tuah cuahmah nain nan sin ah rak kir rih lomi a um lai nain nan lungdong hlah u. A phan a phan hrim ko lai. A caan a zat tikah cun Pathian nih cu kan hal lomi thluachuah hmanh pei a kan pek cu. Kha vialte David kha kha vialte kha a khal ṭung lo. Pathian ṭihzah bu tein toidor tein a kal lengmang le pei Bawipa nih a cawisan le thong lak i tu a cong komi cu Israel siangpahrang a chiah le nihin ni ah khamhtu Jesuh Khrih amah ci ruang a chuah ko cu. Nangmah le keimah zong hi kan sinak zeihmanh a si lo zongah zei thiamnak fimnak le sinak kan neih lo zongah zeiti lungdong lo tein kan zumhmi Pathian zumh awk tlak Pathian zeitik hmanh a kan deuh bal lo tu si caah mi sin in ṭuanṭi hawi sin in nupi le vale sin credit timi thangṭhatnak kan co lo zongah lunglawm tein Bawipa rian hin a herhnak zawn paoh ah kal ko rih usih kal ko usih. Kanmah chan lawng hlah fanu fapa techin fapar tiang in Bawipa nih a thluachuah a kan hrawmh ko lai ti kha tuzan ah hin David nun in thazaang pek kan duhmi hna si i cu vial sisehlaw nan dihlak cungah kai lawm tuk. Bawipa nih a herh ti ning in thluachuah kan pek piak ko seh.